Hai sahabat, kembali lagi di CK Channel bersama saya Didi. Hari ini saya akan membahas tentang cara pemasangan drum only dan cleaning bit pada mesin IR3245. Mari kita simak videonya. Sebelum kita mulai videonya, jangan lupa subscribe, like, comment, and share video ini. Tonton videonya sampai habis ya sahabat. Tekan tombol loncengnya agar kalian tahu video-video terbaru kita. Mari simak videonya sahabat. Seperti ini cara pemasangan drum dan cleaning bit. Pertama kita buka dulu pintu samping. Kita buka baut yang di tengah. Yang di atas. Ini kita geser ke kiri. Tabungnya kita keluarin. Baut pipoping dibuka. Geser ke kiri. Baut drumnya. Ditarik drumnya. Pelan-pelan. Ini ada baut drum, ada 4. 1, 2, 3, 4. Kita buka dulu. Baut cleaning bit ada 2, 1, 2. Cleaning bit-nya kita kasih bedak. Tumernya kita lap kain biar bersih. Baru kita pasang drumnya. Kita baut. Setelah drumnya dipasang, ini kita putar ke bawah. Itu baru kita pasang lagi. Sini ada arelnya kiri kanan, terus pas. Baru kita baut drum.
kita geser ke kanan, baru kita baut lagi. Tabung Westoner kita pasang lagi, pasang covernya. Ini ada dua nih jalan, ini kita masukin sini dulu. Ini kita buka ini, dorong, terus baru kita geser ke kanan, baru kita baut. Kita tutup lagi. Sekian penjelasan tentang cara pemasangan drum only dan cleaning lid pada mesin IR3245. Jangan lupa tekan like, comment, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih sahabat CKA sudah menonton video kami. Semoga bermanfaat untuk kalian ya. Jangan lupa tonton juga video-video kami yang lain di CKA Channel. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya.